Tha bak. Tlawmpal te bia ka van chim ta lai mu. Bless you, bless you. Kha Pathian thawng in 2025 kan family vacation cu an i khatnak kan phan i nihin hi a sunglawi tukmi Mother Day si. Hringtu nu vialte lawmhnak si. Kan i lawm. Cu thaizing hi kan fapa ukpi kum thong chuah ni zong si. Tutan kan rat ni hi a sunglawi tuk. Cun nikum ah aa tel kho lomi Ciku le si Ciku aa tel kho lo. Nikum cu a van i tel kho ve. Thangthang zong si. Nikum kha cu Ciku le Thangthang an tel kho lo i zeipaoh si a tam deuh cu kan i tel kho. Ti kan i lawm ngai te. Kan i nuam tuk. Le mah kan YouTube a zohmi vialte hi kan i sawm duhmi hna cu rak ra cio u. Phaisa dih lo. 7 day pass ah hin only $35 35 lawng a dihmi si mu. Hi bantuk Pathian thil sermi nature beauty pawl hi zoh pah ding si kan ti. Kha caan kan pe cio law nan i ngaichih hrimhrim lai lo. A sunglawi tuk ti kha kan van chim ka duh i atu cu hika hin thangthang kha Happy Mother Day kan van ti ta lai. Voi thum kan au lai mu. One, two, three. Happy Mother Day. One more time. Happy Mother Day. One more. Happy Mother Day. Cun Mother vialte nan zapi te kha Happy Mother Day nan ti hna kan i lawm tuk ee. Montana Glacier National Park in nan kan tlaih hna thangthang ka si. Ka van chimmi cu hika hmun hi van ra cio u. Nan i ngaichih hrim hrim lai lo. Vai ah a sunglawi tuk a nuam tuk. Lan nan sioh tikah hiking nan tuah tik khan nan ba ngai lai nain hi bantuk nan mit nih thil a hmuh tik khan nan ba ti lai lo. Mah kha a ṭhatnak cu kan mit nih khan thil phunkip a hmuh tikah khan kan thazaang a batmi kan thei ti lo. Tu hi meng sau taktak kan kal cang cu maw. Mah tikah ngandamnak caah ṭha. Cucaah cun vacation kal ti bantuk pawl hna hi phaisa hi tamiau ding hrimhrim a si lo. Ngandamnak ca zong a ṭha. Dawtnak zong a kalter, chungkhar ca zong ah a ṭha. Takha kum khat chung pale nih suai cio lam hai le kal kan kal ṭi te hna lai. Nan zapi cu kan i lawm. Bawipa chuahnak in pe hna seh. Happy Mother Day kan ti dih hna. Video nan zaih awk.